Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Hnamv daaih mienh muoz doic mbuo se dauh dauh yiem longx nyei orqc. Camv hnoi deix mv duqv fungx seix zaangc gouv faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo muangx aqv. Ih muonz se lengc jeiv nyei faan mv dauh dorc nyei seix zaangc gouv faaux naaiv oc. Mv dauh dorc gorngv ninh nyei mbuox se heuc Jangx Taux Loz-Laangz nor. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc aqv, yiem gorn muangx taux dueiv mangc gaax weic haaix diuc mv dauh dorc yietc jangx taux loz-laangz oc. Mv dauh dorc gorngv ninh cuotv seix yiem Laauh deic-bung, dongh ninh koqv-hlo nyei ziangh hoc, 15 16 hnyangx ninh buangh dauh haih nziaauc doic nor. Mv juangc laangz mv baac se daaih laangz yiem nitv jienv go. Ndorm zinh nziouv hmuangx mingh ndeic jauv-caax gapv doic. Maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac duqv buic gong nzopc mbiauh, caux jienv buic gong japv mbiauh. Hiuv doic daaih duqv naaiv hnyangx lengh deix liuz deic-bung faanv lunc, mienh muoz doic mbuo mbiouv mbiouh nyei mbenc ga'naaiv daaih biaux deic-bung. Maaih ninh mbuo ndongc haaix oix biaux yaac mv haih biaux, weic zuqc ninh nyei diex buov zuqc in daaih, ndongc haaix ninh diex yaac mv kangv mingh. Ninh diex gorngv hnangv gorngv biaux mingh dih norm dorngx, mv maaih dorngx zuangx in, mv duqv in buov, ninh mv haih yiem, benx zuqc ninh maaih baengc daaih, zinh nyaanh yaac mv maaih dorngx maaiz in. Liuz nor, hnyouv ndongc haaix oix mingh yaac mv haih mingh, hnyouv hnamv gorngv oix mbenc ga'naaiv daaih caux jienv ninh nyei haih nziaauc doic mbuo mingh. Ninh nyei diex gorngv mbuox ninh yiem hnoi baav hlaax baav mangc gaax, hnangv gorngv deic-bung za'gengh ba'laqc jorm cung, mienh muoz doic mbuo laangz zong biaux nzengc aqv, mv haih fungc zoux nor se daaih maanc biaux. Ninh nyei haih nziaauc doic naaic gaax ninh gan jienv ninh mbuo mingh aqv fai, hnyouv ndongc haaix hnamv oix mingh yaac mv haih mingh. Yiem ninh nyei haih nziaauc doic mbuo biaux liuz, ninh za'gengh haiz ndoqc gau, ganh nduqc laanh mienh hnangv. Ndorm zinh nziouv hmuangx mingh zoux liangx-ndeic yaac mv buangh haaix dauh, jauv-caax yaac mv gapv mienh. Hnyouv nzauh hnyouv huaang daaih, mv lamh gorngv bun haaix dauh muangx. Zorqv ninh nyei nzauh nyei jauv, hnyouv huaang nyei jauv daaih baaux benx nzung bun gaeng gueiv muangx. Yiem ninh nyei haih nziaauc doic mbuo biaux liuz, duqv naaiv hnyangx lengh i hnyangx yietc deix fienx yaac mv haiz, yaac mv maaih mienh daaux nqaang naaiv loz-laangz daaih bun fienx duqv hiuv. Zinh ndaangc naaic yaac mv zeiz gorngv hnangv ih zanc naaiv maaih Facebook maaih phone, mbuo jangx taux haaix dauh mbuo haih lorz. Loz-hnoi naaic yiem gemh maeng ndiev, buov mborng buov daaih nzauc ziux njang hnangv. Hnangv gorngv mv maaih mienh faaux njiec nor daaih mv haih haiz fienx aqv. Hnyouv nzauh hnyouv huaang gau, haaix zanc yaac mangc jienv jauv-kuv, jauv-kuv mangc gau nqaai mangc mbopv nzengc yaac mv buatc ninh nyei haih nziaauc doic taux. Hnyouv hnamv gorngv nziex gorngv hnoi baav hnyangx baav hlaax baav nziex ninh nyei haih nziaauc doic la'guaih mbiaangx ndau jauv-kuv daaih lorz ninh fai nor, zuov hlaax jiex hlaax hnyangx jiex hnyangx yaac mv buatc ninh nyei haih nziaauc doic. Yiem gau nqa'haav aav lamh deix buangv naaiv i hnyangx aqv, cingx daaih duqv haiz fienx. Haiz fienx gorngv ninh nyei haih nziaauc doic mbuo zoux sou mingh da'faam guoqv aqv, mv daaux nqaang daaih lorz ninh aqv. Haiz liuz za'gengh haiz hnyouv nzauh hnyouv huaang gau, mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yiem duqv haiz liuz fienx gorngv ninh nyei haih nziaauc doic mbuo zoux sou mingh da'faam guoqv. Yiem naaic haiz liuz fienx hnangv, taux ih zanc daaih mv haiz fienx. Zoux gau ih zanc kauv bangc maaih YouTube, Facebook daaih cingx aengx duqv haiz fienx cingx duqv buatc. Buatc ninh nyei haih nziaauc doic yaac mv hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc aqv. Buatc mbu'biei baeqc gox nzengc, buatc maaih auv-jueiv fu'jueiv guaa fun guaa faqv. Ninh yaac daaih gox nzengc, mbu'biei baeqc nzengc fih hnangv, maaih fu'jueiv guaa fun guaa faqv fih hnangv nyei. Mv dauh dorc ninh gorngv deix waac faaux naaiv, ninh se oix hiuv duqv nqa'haav ninh nyei loz-haih nziaauc doic se daaih maaih ziangh hoc haih jangx taux ninh, hnamv taux ninh nyei fai hnangv ninh jangx taux hnamv taux ninh haih nziaauc doic wuov. Ninh hiuv duqv gorngv lomh nzoih benx ong benx gux. baac se daaih ndau wuov caux maaih hnyouv jangx taux wuov dauh nyei. Ninh oix naaic gaax wuov dauh maaih hnyouv jangx taux ninh nyei fai nor oc. Mienh muoz aac, dauh dorc nyei jauv-louc yie se faan nzengc njiec mbuo naaiv oc. Ndau wuov yie mv haih faan duqv muonc ndongc haaix, coux louz nyei zunv zunv daaih gorngv, gorngv daaih mbuo duqv benx nongc mv benx nongc yaac mv hiuv. Tov mienh muoz doic mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Mv dauh dorc ninh gorngv taux ninh oix hiuv duqv mangc gaax se ninh nyei loz-haaix nziaauc doic naaic se daaih maaih ziangh hoc haih jangx taux ninh hnangv ninh jangx taux ninh nyei loz-haaix nziaauc doic nyei fai nor oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Hnangv dauh dorc gorngv nor, mbuo cuotv seix daaih mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem yunh lorqc zuqc haaix. Maaih deix se daaih ndau wuov maaih loz-haaix nziaauc doic, maaih deix se daaih mv maaih. Mienh muoz doic mbuo dongh maaih loz-haaix nziaauc doic wuov deix se maaih ziangh hoc hnangv dauh dorc nor jangx taux loz-haaix nziaauc doic nyei fai oc. Se hnangv nor, lomh nzoih yietc zungv baengh orn oc. Dinh hnoi maaih haaix nyungc daaih maaih aengx faan fungx faaux bun yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih muonz naaiv se janx nyei 5 hlaax 20, 2023. Mbuo mienh nyei se 4 hlaax saeng-2 mv muonz oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv oc. Lomh nzoih yietc zungv yiem longx. Dinh hnoi mbuo daaih maaih aengx gorngv waac faang buangh oc.